Otu yaŵa. Halo, De. De, so sara ga, De. Lagi ba nomo, Abang. Lami dua nomo ya dai, De. Oke, Abang. Ini dua nomo kuagu. Oh, lagi. Oh, Abang. Lalu mau taruh di mana? Main FB, Abang. Lö fokus ragu ada apa gue? Sebab tahu Abang nih. Ini sih baca kamu. Dan apa gue, Abang? Ah, itu selingkuhanmu, lö. Lole, Abang, ya gue coba dadagu. Salah ya, ya, iba naki. Iya, Abang. Pakai terus sebelah naki. Oh, baik, Abang. Ai, apa giwa? Apa yang naso selingkuhanmu? Hanya mana nono mata ada waktu banaki, supaya cek kamu. Kenapa gue, Abang? Alena selingkuh ragu naki, eh. Betul kau na selingkuh ragu, eh. Lole, Abang, ya, aku coba deh. Aku sama mama kau coba gulidana, ada aku cepat baga bang. Salah sindruhu manö niŵa'ömö naki, eh. Sampai ketahuan ragu sa ba putus ita. Lole, Abang, lö selingkuh ya'odo. Ayo, benar balik aku ba dödö. Aku kan nono masalah mana? Mana lebih budi? Abang udah lama, Abang. Relasi ya, Bang. Naka Facebook da ba naki. Ana mode gratis. Na lua ke guna mege. Bebas po guna na mege ke. Aya, Bang, relasi ya'odo göi. Ena ba ya'odo adene silumana. Jadi bagi no tede udah ala di ulau sanda gefe wo beli paketku. Eba naki. Kalau aku abang na mege. Foto sugiti abang, ita ta'öli. Ae, bisa ya, Abang, lalu repotkan ndra'ugö waböli paketku. Laba naki, na simenda. Sabata ua. Iza nono maco da'ö ta'ila. Ono maco lecu-lecu. So'aya ya'ia lecu-lecu bakha da'ö. Hadia abang da'ö bale, halöŵönia si fakawa-kawa. Playboy bahasa Indonesia ni. Baca khönia. Bang lecu-lecu. Bahaya khönia da'ö ya da'a. Si fakawa-kawa manö halöŵö. Iya, öila ya da'a ba. Tebai fajinga-jinga. Öila. Mi'ila wa no so virus corona nasa ba, ete mifajinga ami, lö mirongo-rongo niŵa'ö pemerintah. Ya, ubi biar ala be. Hana manö halöŵö. Si fakawa-kawa manö. Manö. Abi ada halöŵö, fakawa-kawa gie. Eh, ada urusan niŵa'ö ba, ba hubungan ma. Mi'ila ginötö da'a, ginötö virus corona. Niŵa'ö pemerintah, tebai fajinga-jinga. Nasa kali ini göna mi virus corona. Göna bonoda, ha gara-gara mi. Hana ufaigi ya'ami si datölu andrö, iri ami me no fakawa ndra'aga. Hadia cemburu ami yaŵa me no fakawa ndra'aga ba. Gonzaga, ya'aga so ingatö. Wa tebai fajinga-jinga, no ta'ila bakha ba TV, no isiarkö bakha ba berita, tebai fajinga-jinga. Sekitar, na bajinga ita 1 meter. Sedangkan ya'ami, tajinga-jinga malah bersentuhan. Te bisa ndra'aga. Ah, ala do manö da'a khömi. Ai ndra'o, ndra'o, lecu-lecu. Oroma khöu sa wa tenga lecu-lecu. Lö manö sökhi lagu, abe'e yaŵa khögu, lö mamondrongo. Sindruhu da'a kawa, tenga faya. Abang lecu-lecu da'a, abe'e sökhi yaŵa khögu. Hana mihina-hina kawagu bale. Ula seakan-akan ya'ami andrö mipancing-pancing emosi. Tenga so hina ndra'aga kawa. Ha so mombakha. Öila. U'ila, tapi böi mihina-hina kawagu föna hörögu. Ba na lö mirongo bale. Berarti ha khöma sökhi. Khömi sökhi. Ba noa khömi, apa bali-bali ami. Oke. Noa. Noa. Orang paling aku. Ih, aneh manö ndra'o abang lecu-lecu da'a. Lö manö mamondrongo, abe'e sibai ke ba högö. Tenga lecu-lecu. Biasa. He Naki, hulö faigi rarö mege tomala mede, segadu ginötöda manö. He ia, Baba. Hulö seakan-akan no mifaigi ba di antara ira si datölu, hulö somasi-masi khömu. Lö le Naki. Hewisa wa siga-siga rarö ba lö urirögö. He ia, Baba. Na ia le. He Naki, teu bönö ginötöda ma'ökhö andre. Lö faigi muteu. Atau dödönia ikhamö dödö ba lala, moroi ba basödo. Lain kali manö na so ginötö, falukha ita. Lau Baba. Hati-hati ndra'ugö ba lala he, tapi na no rugi nomo dania telefon ade he. Awas ya de Naki. Lau Baba. Mana dua de? Lau Baba.